Ni jyst yn trafod baby shower. Ydyn. Ni'n trafod y balloons, y bwyd, y champagne flutes. Ond byddai ddim yn gwisgo y lliw yma. Na. A bydd lot o'r lliw yma. Bydd. Pam? Helo, Tanwen. Helo, Mingi. Fi jyst yn ffono. Ie. Achos ni wedi gweithio mami a dadi ddo a rhieni Ollie ddo. Ie. Bod ni'n cael merch fach ym mis Chwefror. Oh, lovely. Dyna beth oedd yn ymuniad I hefyd. Oh, neis. Oh, no, I was convinced it was a boy. We told parents yesterday, grandparents today, and then it'll be up on Instagram tonight for everyone else. Oh, all right. Fi'n meddwl y reswm fi wedi penderfynu rhannu mwy gyda disgwyl babi ar Instagram yw achos fi'n meddwl bod lot o bobl yn gallu meddwl falle'r gweitha neu bod yn bach yn fwy judgy. Yn enwedig pobl sy'n gwybod bod e ddim yn planned, falle yn meddwl bod e ddim yn rhyw fath o life plan a bod fi'n poeni. A o'n i jyst yn meddwl, ti'n meddwl, fi'n mynd I rannu popeth ar Instagram a just dangos bod, ie, oedd yn bach o panic am y mis cynta, ond nawr, it's the best thing ever. Ni'n mynd mas am fwyd heno gyda teulu Ollie, ddath I ben blwy fe. Fi'n goffneu colir, a fi newydd weithio bod fi ar fi'n gweithio merched Llundain, a mae Mae'n bob ma. A fi'n meddwl bod rhywbeth really nice amdano fe pam ni'n gweithio pobl, be ni'n cael, a pam o'n ni'n reichio'n cfyd, achos mae just y reaction yn ei popeth loads gwell. Come on, Manon. Manon yw ffrind gore fi, wnaethon ni gwrdd ar y diwrnod cyntaf yn blwyddyn 7, so oedd e'n really bwysig I fi unwaith o'n i wedi gweithio teulu, bod fi yn gallu ffono hi weithio hi. Oh my god, ti'n mynd I dweud I fi gendered baby? Basically, fi a Ollie yn cael merch bach. I can put it up now. I'm more excited. You look pretty. 32 wythnos a 3 diwrnod. Okay, so ni'n mynd I roi lan ar Instagram now, and I'm going to caption it, happy birthday to my favourite person, love from me and baby girl. More excited to do my merch bach sy'n ar ffordd, so excited to say that a little girl is on the way. Nice. Oh my gosh. It's up. Loads o bobl wedi commento. Ruth wedi gweud, wow, baby girl. Eek, so excited, ag lluniau gorgeous. Fi mor fach bod ni nawr yn gallu gweithio pawb a bod e lan. Hello. I know. Am I go there? I know. Yeah, oh my, mae'r lluniau yna'n amazing. Na, ti'n meddwl bod o'n nhw'n ormod? Na, oedd gyda fi, nes I sylwi? Yeah. Nails ti. Pink? Yeah. Oh, nice. Keep it on the phone. Na I ddangos I bawb. What are we showing everyone? All of the clothes. O'n I wedi prynu loads o ddillad yn barod, so erbyn o'n I wedi gweithio pobl, oedd e'n really nice gallu agor y boxes I gyd a dangos y dillad I bawb. Yn enwedig Eva, actually, achos oedd hi just eisiau gweld y dillad I gyd. Oh my god. I know. Let me see that cardigan again. That was actually from, that was from, that was Morrison's, no. Is that all Morrison's? Oh my H&M, Marks and Spencer's, I know, really cute. What's the coming home outfit? Look at the pigs! Look at the what? The elephants, not pigs. Mae teulu definitely bod yn really bwysig, yn enwedig achos fi'n ifanc, mae Ollie yn ifanc, mae rieni yn byw I ffwrdd. Hefyd, mami a dadi, ni'n byw yn Abertawe, sy'n mond yn 3/4 awr I ffwrdd, so maen nhw'n byw yn ddigon agos.
really, really nice cael dod nôl I Gaerdydd, mynd â Caio am wac, a just cael amser I siarad. I don't think I'm getting my bloods taken again, which is good. Yes. So ges I o bod yn y pwyntiau diwetha bod fi'n anemic, si actually wneud synwyr achos o'n I di blino siwt gymaint, ond fi yn gweithio 10 tan 8, 4 diwrnod yr wythnos gyda'r tywydd. I was so tired, wasn't I? So now I've been given iron supplements, which is amazing. We even went on a date night, didn't we, on the Saturday at the end of the week of the iron supplements, because I had so much energy, which was really, really nice. Yeah, it was really nice. Yeah. Zoomies! Dim byd lot yn digwydd yn yr apwyntiadau, just mesur y bwmp, cael chat, unrhyw beth fi eisiau gofyn, os fi'n cael unrhyw fath o poenen, unrhyw beth, neu just unrhyw gwestiynau in general, ond hefyd just I drafod ac I ofyn to os ydyn ni wedi bwco dosbarthiadau cyn i'r babi gyrraedd. So dosbarthiadau fydd yn dysgu ni am fel bwydo ar fron, formula feeding, how to change a nappy. A chi wedi bwcio rai? A ni wedi bwcio rai o'r diwedd, so bydd I yn hapus yn ni. Achos fi'n meddwl, ers I fi fod byti 24 weeks, mae wedi gofyn I fi bob un apwyntiad, hasn't she? She's asked us, have you booked your classes? Yes. Have you booked your classes? Saying, we're going to. We're going to. We finally have. Yes. Finally. So that's good news. Yeah. Oi, Hansh, mae'n meddwl dim siarad. If yw Griff neu Griffith bod ni ar pwy ti'n gofyn ni, yw Cefn Der, Tanwen a ffrind gorau fi. Ni wedi tyfu lan sy'n gilydd. Mi'n gi at I chi wastad yn edrych ar ôl Tanwen a fi a Ef a y siblings fi I gyd a stwff fyd, so o'n i'n gweld I bob wythnos. Tanwen a Ef byddwn ni'n gweud fiery yw y berthynas rhwng nhw. Maen nhw mor agos a maen nhw'n dod mlaen mor dda nes bod nhw ddim. Chi'n neud botwm fi, please. Ni'n agos na gyn ni. Ni'n agos erbyn hyn. Lot o gwmpa mas o fel arfer bod. Pam o'n i'n iau, o'n i'n cysau'n gilydd. O'n. O'n i'n cysau yn gilydd. A wedyn pam o'n i'n teenagers, o'n i'n cysau'n gilydd. O'n hyn o'r mwy. A wedyn ni erbyn hyn. A mae'n actually'n iawn I weid ni nawr, achos ni'n really lico'n gilydd. Ie, ni hefyd, ni'n rhoi cyngor yn gilydd am bethau gwahanol. Ie. A gweud bod cwestiwn dy fi, am unrhyw beth na I ofyn Tanwen. Unrhyw beth I wneud y dillad, fi'n gofyn Tanwen. Ie. Ie. Unrhyw beth ydy gwallt fi'n edrych yn neis, gofyn Tanwen. Fel outfit baby shower fi. Gofyn fi. Fi di gofyn. Fi di hala gymaint o ffrogau. Ding, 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 Ie, ding. bydd am hwn, trwy'r amser. bydd am hwn. A fi'n mynd, na, bys fe'n edrych yn sili. Na, bys y bwmp ddim yn mynd o fe. Na, rhy hen. Achos fi yn weithio fi'n anghofio bod fi actually yn disgwyl babi a bod rai fi ffindo ffrog sydd yn mynd I ffit o Edrych ar, ie. Ond ffit o fi hefyd. Ie. Nes I ddim prynu unrhyw maternity clothes achos nes I mewn I Primark un diwrnod a nhw mor hyll o'n I just fel allai ddim. So fi wedi penderfynu just prynu dillad sydd bach yn fwy a dillad normal I wneud fi deimlo bach yn fwy normal fyd yn enwedig gyda bwmp yn tyfu just so bod fi'n dal yn teimlo'n ifanc. O'n I actually yn hala lot o ddillad drud cos fi'n meddwl ti'n poeni siwt gymaint o beth ti'n mynd I edrych. Ti'n meddwl os ti'n prynu ffrog sydd bach yn ddrytach bod ti'n mynd I edrych yn well. Ond yn y diwedd fi wedi ffindo y ffrog rhatach. O, neis. No, dwe, really nice. Ie. Gwyn, off the shoulder, stretchy. Ydy, a siwr o fod yr un mwyaf boring, really, mas o bob un ti di hala. Ond yr un neisa. Ond yr un neisa. Ie. Na fe fa weid bod y ffrog wedi dewis yn really boring, sy'n really rude, actually. O na, fi'n edrych mlaen I weld ddo. Ie, yeah, bydd e'n neis. Sa di gweld e? Ie. Dy'r bwmp. Just llun fi di gweld. O fe yn dyn, ddo. O. So, dyma'r ffrog. Oh my gosh. Oh, mae'n lyflu. I fod yn deg, y tro cyntaf nes I drio fe mlaen oedd o fel. So fe'n edrych rhy dyn ddo, ar y bwmp? Na, dyw e ddim. Dyw e ddim yn edrych fel bod ti'n anghyfforddus. Na, mae'n really comfy. Mae'n really nice. So le gyda hwn, fi wedi gallu prynu extra small. Ie. Na, mae'n lyflu. Fi jyst yn sgwisio mewn iddo fe. Falle deith yr heels off tyma bach ddo. Erbyn diwedd y pnawn. Fi di prynu outfit newydd fyd. Fi'n gwisgo fel jumpsuit.
Si hala hwnna i Tanwen, cael fel yr tic cyn bod fi'n prynu fe, ond off Depop fi wedi cael un fi. Fi'n student tlawd. Ond newydd o Depop ddo. Gyda'r tags popeth. A mae'n lyflu, fi'n mynd mor excited. Fi'n meddwl unwaith byddai wedi dechrau prynu popeth a wneud pethau, byddai'n teimlo bach yn fwy cam. Wel, mond i Sul yw e nawr. Fi'n gwybod. 5 noson? Fel so fe cweiti bwrw fi to ran fel fi'n mynd i fod yn anti. Fi'n mynd i fod yn anti. Sa'i di, so fe cweiti registro to bod... Bod fel, mae'r plantyn, mae'r babi mae'n mynd i fod yn cousin i'n blant i. Sa'i'n bwriadu cael plant. Sa'i'n bwriadu o gwbl. Oes ti'n ffind o rhywun gyda? Os mae rai fi ffindio rhywun. Act's natural. No, she will do her GCSEs in Welsh. Oh my gosh! Mae heartburn fi yn really, really wild. Mae'n mynd o fod yn excited i fod yn overwhelmed.